Syalom. Ala naeng masuk ianakhonta, jongjong ma hita. Hamu angka na hinaholongan roha Tuhanta Jesus Kristus, parhalado pasahathon selamat ari Minggu tu sude ruas na mandohoti parmingguan on. Martua ma angka na ro di bagasan Tuhan i. Topik Minggunta sadari on i ma haluaon sian Debata. Tahaposi ma, ia haluaon i na marharoan do i holan sian Debata, marhitehite panobusion na pinatupa ni Tuhanta Jesus Kristus. Haluaon na nilehonna i, i ma haluaon na sumurung sian saluhut na adong di hasiangan on. Antong tapuji ma goarna na badia i marhite ende Somba ma Jahowa. Somba ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Sigomgom langit tano on ro di isina, amen, haleluya. Meta hita laho marsinggah tu jolona, amen, haleluya. Na soka jala na badia do Jahowa, amen, haleluya. Endehon, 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 amen, haleluya. Puji ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Parasi rohana, sumurung do Ibana, amen, haleluya. Na endehon ma goar ni Debatanta, amen, haleluya. Ala ni denggan ni basana na tu hita, Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumopa langit dohot tano on. Amen. Ditimbang rohanami do ale Debata, asi ni roham di parsitongaan ni joromi. Suman tu goarmu do baritam ale Debata, ro di ujung ni tano on, gok hatigoran do siamunmi. Timbul do Jahowa jala pujion situtu do di bagasan huta ni Debatanta, di atas dolok habadiaonna i. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, mauliate ma rohanami tu Ho, ala dijou Ho hami tu pangkirimon ni hangoluan saleleng ni lelengna. Sai lehon ma Tondim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami angka na di banua ginjang i. Pargogoi ma hami manaluhon saluhut na naeng manggambat hami tu hasonangan. Sai paganda haporseaon, pangkirimon, dohot pamompomon ni rohanami, asa monang hami ro di ujungna, laho manjalo tumpal i hami di jolom ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Sipangolu i. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Mingguta sadari on, i ma na tarsurat di 5 Musa 6 ayat 4 sahat ro di ayat 6. Tangihon ma ale Israel, anggo Jahowa Debatanta i, Jahowa sasadasa do. Jala ingkon haholonganmu Jahowa Debatam, sian nasa roham, dohot sian nasa ateateam, dohot sian nasa gogom. Jala ingkon parateateonmu luhut hata on, angka na hutonahon tu ho sadari on. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. ma dosanta na godang i, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huhula hami marhite sian pangalaosionnami di patikmu. I ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture, ro di pangalaosionnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do hona huhum hami ala ni dosanami i. Alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami ale Debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha do Ho ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna. Jala suru ma Tondi Parbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa, lambat tarimas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata na gabe turpuk epistel di mingguta sadari on, i ma na tarsurat di buku Ester 9 ayat 15 sahat ro di ayat 19. Ester 9 ayat 15 sahat ro di ayat 19, tajaha ma marganti soring. Nang di ari 14 bulan Adar, marpungupungu do halak Jahudi angka na di Susan. Jala dibunui di Susan 300 halak, alai ndang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasida i. Alai anggo pasipasi ni halak Jahudi, angka na di luat ni raja i, marpungupungu do panguluhon hosa nasida i, gabe marhasonangan maradophon musu nasida i, jala dibunui halak na mangigihon nasida 75.000 halak, alai ndang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasida i. I ma na masa di ari 13 bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di ari 14 bulan i. Gabe dibahen nasida ma ari panggalangan dohot las ni roha. Alai anggo halak Jahudi, angka na di Susan, marpungu do di ari 13 dohot 14. Jala marhasonangan di ari 15 bulan i, jala dibahen ma i ari panggalangan dohot las ni roha. Dibahen i anggo halak Jahudi, angka na maringan di angka huta pagaran, ari 14 bulan Adar, dibahen nasida ari las ni roha, panggalangan dohot ari raya, laos masipiringan nasida disi ganup tu alealena. I ma sahatna, martua ma angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Syalom. Warta Jemaat HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, Minggu tanggal 3 Oktober 2021 adalah sebagai berikut. Yang pertama, nama Minggu. Pada hari ini, Minggu 3 Oktober 2021, adalah Minggu ke-18 setelah Trinitatis. Topik minggu ini, keselamatan dari Tuhan. Yang kedua, PA online. Pada hari Jumat tanggal 8 Oktober 2021, dimulai pukul 19.30 waktu Indonesia Barat sampai pukul 21 waktu Indonesia bagian Barat, akan dilaksanakan PA online dua kelompok. Kelompok satu adalah sektor satu dan sektor tiga, dan kelompok dua adalah sektor dua dan sektor empat. Diminta kepada seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu untuk mengikuti PA tersebut dengan sukacita. Nats renungan diambil dari Ibrani 6 ayat 17 sampai 20 dengan topik Allah yang tidak pernah berubah. Warta ketiga, pelayanan peneguhan pelajar sidi. Pada hari ini, Minggu 3 Oktober 2021, pada ibadah Minggu pukul 11, akan diadakan pelayanan peneguhan sidi bagi 12 orang pelajar sidi tahun ajaran 2020-2021, dengan perincian tujuh orang perempuan dan lima orang laki-laki, sekaligus pelayanan perjamuan kudus. Yang keempat, Dewan Koinonia. A, PA Ina Gracia. PA Ina Gracia akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 9 Oktober 2021, pukul 19.30 waktu Indonesia Barat. Pelayan PA adalah Pendeta P. Pandiangan, M.Th. B, PA Remaja. Pada hari Sabtu tanggal 9 Oktober 2021, masuk pukul 18, akan diadakan PA Remaja. Pelayan PA adalah Pendeta P. Pandiangan, M.Th. C, Seksi Sekolah Minggu. Berhubung akan dibagikan liturgi untuk anak sekolah minggu, maka diharapkan kepada orang tua anak sekolah minggu yang belum masuk ke grup WA anak sekolah minggu, supaya menghubungi guru sekolah minggu sesuai horongnya masing-masing, yaitu horong 1A usia 0 sampai 3 tahun, Kak Renta. Horong 1B usia 4 sampai 6 tahun, Kak Lasma. Horong 2, kelas 1 sampai kelas 2 SD, Kak Ruth. Horong 3, kelas 3 sampai kelas 5 SD, Kak Dame. Horong keempat, kelas 4 sampai kelas 5, Kak Dara. Nomor kontak ada tertulis di warta yang telah kita pegang masing-masing. Yang kelima, Dewan Diakonia. A, Komisi Beasiswa. Diharapkan kehadiran penerima beasiswa dan orang tua untuk menerima beasiswa dari Komisi Beasiswa HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu 10 Oktober 2021 pukul 13 waktu Indonesia Barat bertempat di gereja. Harap membawa kartu peserta beasiswa dan buku catatan ibadah gereja. B, Seksi Sosial. Pada hari Minggu 10 Oktober setelah ibadah umum, gereja kita melalui Dewan Diakoni Seksi Sosial HKBP Pondok Bambu akan memberikan bantuan berupa sembako kepada 16 keluarga jemaat HKBP Pondok Bambu yang membutuhkan bantuan di masa pandemi ini sebagai wujud dari kegiatan HKBP Pondok Bambu Peduli Kasih atau Masihaholongan. Pemberian sembako ini akan dilaksanakan setiap bulan sampai dengan bulan Desember 2021. Diminta kepada nama-nama yang terlampir pada warta ini supaya hadir di halaman gereja. Semoga kegiatan ini menjadi berkat bagi keluarga yang menerima. Yang keenam, persembahan ke depan altar. Pada hari Minggu 10 Oktober 2021, kita akan mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk keperluan Badan Penyelenggara Pendidikan HKBP atau BPP HKBP dengan pengaturan sebagai berikut. Kantong 1 dan 2 untuk huria, kantong ketiga untuk Badan Penyelenggara Pendidikan HKBP, dan kantong keempat untuk diakoni sosial huria. Marilah kita memberikan dengan sukacita. Yang terakhir, warta keuangan. Persembahan untuk huria berjumlah Rp34.911.550. Persembahan untuk pusat berjumlah Rp2.067.150. Persembahan untuk diakoni sosial huria berjumlah Rp5.983.700. Jumlah seluruh persembahan yang diterima adalah Rp42.962.400. Demikian warta jemaat untuk gereja kita hari Minggu ini. Kiranya Tuhan memberkati persembahan dan pelayanan kita untuk pengembangan kerajaan-Nya di dunia ini. Terima kasih. Damai sejahtera Allah Bapa yang melampaui segala akal dan pikiran, itulah kiranya menerangi hati dan pikiran saudara-saudara di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Syalom, Ibu Bapa dan saudara-saudara kami yang terkasih. Selamat hari Minggu. Tuhan memberkati ketika masih memberikan kesehatan bagi kita pada minggu ini, khususnya juga bagi orang tua kami, jemaat kami yang mengikuti ibadah juga di rumah pada minggu siang ini. Kami sampaikan juga selamat hari Minggu, Syalom, Tuhan Yesus memberkati. Firman Tuhan untuk kita pada minggu ini, sekaligus juga bagi anak-anak kami yang angkat sidi di tengah-tengah gereja kita, sebanyak 12 orang. Kita mendengarkan firman Tuhan dalam minggu ke-18 setelah Trinitatis, yang tertulis dari kitab Ibrani, pasal yang ke-2, dari ayat yang pertama hingga kepada ayat yang keempat. Kitab Ibrani pasal yang ke-2, dari ayat yang pertama hingga kepada ayat yang keempat. Demikian firman Tuhan. Keselamatan yang besar. Karena itu, harus lebih teliti kita memperhatikan apa yang telah kita dengar, supaya kita jangan hanyut dibawa arus. Sebab kalau firman yang dikatakan dengan perantaraan malaikat-malaikat tetap berlaku, dan setiap pelanggaran dan ketidaktaatan mendapat balasan yang setimpal. Bagaimanakah kita akan luput jikalau kita menyia-nyiakan keselamatan yang sebesar itu, yang mula-mula diberitakan oleh Tuhan dan oleh mereka yang telah mendengarnya kepada kita dengan cara yang dapat dipercaya, sedangkan Allah meneguhkan kesaksian mereka oleh tanda-tanda dan mujizat-mujizat dan oleh berbagai-bagai pernyataan kekuasaan dan karunia Roh Kudus yang dibagi-bagikannya menurut kehendak-Nya. Demikian firman Tuhan. Ibu bapa dan saudara-saudaraku yang kekasih, demikian juga buat anak-anak kami yang akan angkat sidi di tengah gereja kita pada minggu ini. Kita bersyukur, khususnya buat orang tua. Kita bersukacita karena dalam ibadah minggu ini, anak-anak kita akan menyaksikan iman kepercayaan mereka, pribadi lepas pribadi. Kita bersukacita dan kita bersyukur karena Tuhan memberi kesempatan di dalam kehidupan anak-anak kita menyaksikan iman kepercayaan mereka. Semuanya itu bukan karena kemampuan kita. Semuanya itu bukan karena kekuatan kita. Tetapi itu adalah merupakan keselamatan dan anugerah yang begitu besar yang disampaikan kepada kita pribadi lepas pribadi. Firman Tuhan yang sudah kita dengar dan kita baca secara bersama-sama di tengah-tengah ibadah kita minggu ini adalah merupakan penguatan bagi anak-anak kami untuk mengarungi kehidupan ke depannya. Bekal untuk mempersiapkan diri mengarungi hidup ke depannya. Karena begitu banyak arus-arus yang harus kita hadapi. Karena begitu banyak tantangan-tantangan yang harus kita hadapi. Firman Tuhan mau mengingatkan kita, khususnya anak-anak kami, jangan menyia-nyiakan keselamatan yang telah diberikan Tuhan dalam kehidupan kita ini. Jangan kita permainkan keselamatan yang telah Tuhan berikan dalam kehidupan kita ini. Karena itu adalah merupakan anugerah Tuhan yang tidak terbilang kepada kita masing-masing. Kebetulan anak-anak kami yang mau naik sidi 12 orang. Pas murid-murid Tuhan Yesus, ya, 12 orang. Luar biasa, ya. Jarang hal-hal yang demikian di gereja. Tapi kami mau mengingatkan, yang 12 orang ini jangan ada yang menjadi Judas Iskariot. Ya. Yang 12 orang ini, jangan ada yang menjadi Judas Iskariot. Karena begitu besar kasih Allah kepada kita, melalui keselamatan yang sudah Dia berikan kepada kita. Untuk mengimani firman Tuhan yang kita dengar secara bersama-sama pada saat ini, ada kisah perjuangan hidup ikan salmon. Kisah perjuangan hidup ikan salmon. Pasti dari antara kita mengenal ikan salmon ini. Pasti dari antara kita sudah pernah mengkonsumsi ikan salmon ini. Ikan salmon ini memiliki keunikan. Kenapa kita katakan ikan salmon ini memiliki keunikan? Karena ikan salmon ini dapat berkembang atau hidup di dua habitat. Dia boleh hidup di air sungai dan dia boleh hidup di laut. Itulah habitat daripada ikan salmon ini. Bisa hidup di air sungai dan bisa hidup di laut. Ketika ikan salmon ini sudah meranjak dewasa, dia akan memulai hidupnya di air laut. Ketika dia sudah meranjak dewasa, dia akan memulai hidupnya di air laut. Tetapi ketika tiba waktunya untuk bertelur, untuk berkembang biak, ikan salmon ini akan menetaskan telurnya di air tawar atau di air sungai. Untuk apa? Supaya dapat berkembang dengan baik. Oleh karena itu, ikan salmon ini harus berjuang untuk melawan derasnya air laut, melawan derasnya gelombang air laut, untuk kembali ke sungai, untuk menetaskan telurnya, supaya dia bisa berkembang biak. Kalau di laut, dia tidak bisa berkembang biak. Tetapi ikan salmon ini boleh berkembang biak harus di air tawar. Karena hanya air tawarlah yang boleh berkembang dengan baik ikan salmon ini. Tentu bukan pekerjaan yang mudah bagi seekor ikan salmon menempuh perjalanan dari laut ke sungai. Boleh kita bayangkan bagaimana perjuangan ikan salmon ini dari laut ke sungai. Mungkin boleh kita katakan sampai 1.000 kilometer dia berjuang supaya dia boleh sampai ke sungai. Demikian juga untuk mendapatkan daratan-daratan pegunungan. Pasti sekujur tubuhnya harus terluka. Barangkali boleh karena hempasan gelombang laut yang begitu dahsyatnya, hempasan gelombang laut yang begitu besarnya. Atau mungkin kita katakan bahwa dia boleh luka karena batu karang. Barulah dia boleh bertemu dengan sungai. Dia bertelur dan berkembang biak. Boleh kita bayangkan bagaimana perjuangan-perjuangan yang harus dilalui oleh ikan salmon ini supaya dia boleh berkembang, boleh bertelur. Intinya adalah, ibu bapa dan saudara-saudaraku yang kekasih, tidak mudah bagi ikan salmon untuk melanjutkan kehidupan atau bergenerasi. Selain melawan derasnya air sungai dan arus laut. Bahkan mungkin seringkali Ikan salmon ini ketika dia mau menyeberang dari laut ke sungai, dia menjadi sergapan daripada beruang. Ketika dia mau menyeberang dari laut ke sungai, di sungai ini sudah banyak beruang yang mengintai dia. Artinya dia harus mengorbankan nyawanya. Untuk apa? Untuk mempertahankan habitatnya. Ibu, Bapak, dan saudara-saudaraku yang kekasih, khususnya anak-anak kami yang akan angkat sidi, apa yang harus kita pelajari dari ilustrasi ini? Apa yang harus kita pelajari dari kehidupan ikan salmon ini? Sesungguhnya ilustrasi ini tidak jauh berbeda dari kehidupan kita selaku orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Tidak jauh dari kehidupan kita sebagai orang yang menyatakan diri sebagai orang Kristen. Terkadang kita harus mau berjuang untuk melawan ancaman-ancaman derasnya arus dunia ini, untuk dapat memelihara keselamatan yang telah Tuhan anugerahkan kepada kita. Bagaimana kita supaya mampu memelihara keselamatan yang telah Tuhan anugerahkan kepada kita? Ingat, karena iblis tidak pernah mau diam terhadap anak-anak kami yang sudah mau angkat sidi minggu ini. Agar kita tidak ambil bagian dalam keselamatan itu. Agar kita tidak ikut dalam keselamatan itu. Iblis itu tidak diam. Oleh karena itu, kita butuh berjuang agar keselamatan yang diberikan Tuhan itu tidak sia-sia dalam kehidupan kita. Derasnya air kehidupan ini seringkali membuat kita terluka. Seringkali membuat kita bergumul. Namun sama halnya seperti ikan salmon tadi. Ketika ia sudah tiba di sungai, akan ada habitat yang baru. Akan ada kehidupan yang baru. Demikian juga halnya dengan kita. Ketika kita sudah berhasil melewati derasnya arus dunia ini, derasnya gelombang kehidupan ini, dan tidak terbawa arus dunia ini, maka kehidupan kekal itu akan kita nikmati bersama-sama dengan Yesus di sorga. Amin. Amin. Sesungguhnya Allah tidak ingin kita memperjuangkan iman keselamatan kita selama kita masih hidup di dunia ini. Allah ingin bagaimana kita memperjuangkan iman keselamatan kita selama kita hidup di dunia ini. Ingat, Allah itu tidak pernah berpuas diri tentang keselamatan yang telah kita terima. Allah itu tidak pernah berpuas diri. Ketika anak-anak kami angkat sidi di tengah-tengah gereja kita pada minggu ini, Allah itu tidak pernah berpuas diri tanpa berbuat apa-apa. Kita harus berbuat. Dengan apa kita harus membekali iman kita? Kita harus membekali iman percaya kita. Tentu kita tidak mudah terbawa arus dunia ini. Firman Tuhan mau menyapa anak-anak kami yang angkat sidi pada minggu ini. Jangan ada di antara anak-anak kami yang hanyut terbawa arus dunia ini. Supaya jangan ada di antara anak-anak kami yang terbawa arus dunia ini. Boleh kita perhatikan, ya, anak-anak kami, apa yang terjadi dengan daun-daunan kering ataupun dengan ikan yang mati di sungai. Dengan ikan yang mengambang di atas air sungai. Kita perhatikan, ya, daun-daun itu ketika dia jatuh, daun yang kering itu ke sungai, ya. Dan kita perhatikan ikan yang mati di sungai itu, yang mengambang di sungai itu, dia mengikuti ke mana aliran air membawa mereka. Artinya, terombang-ambing tanpa ada tujuan yang jelas. Dunia yang ada saat ini tidaklah digambarkan sebagai sebuah danau yang tenang. Dunia yang kita duduki sekarang ini bukan digambarkan dengan danau yang tenang, melainkan dunia yang kita tempati ini sebagai sebuah sungai yang arusnya sangat deras. Yang sekarang ini semakin ke arah kebinasaan. Bukan itu saja, mengarah kepada kehancuran. Jadi bukan danau yang tenang, ya. Firman Tuhan yang kita dengar secara bersama-sama pada minggu ini, khususnya ayat yang pertama tadi, mengatakan kepada kita bahwa jika seseorang tidak menaruh perhatian kepada apa yang dikatakan firman Tuhan, tidak akan ada orang yang dapat tetap tegak berdiri, melainkan akan hanyut terbawa oleh arus yang deras. Kalau kita tidak mau memperhatikan, akan banyak orang yang hanyut terbawa arus. Ingat, semuanya itu bukan karena orang yang terbawa itu dari dirinya sendiri. Bukan karena keinginan dirinya sendiri. Tetapi itu boleh terjadi karena berbagai hal kita katakan. Ya, mungkin karena kesibukan-kesibukan kita, kita tidak mau lagi memperhatikan apa yang disampaikan oleh firman Tuhan. Mungkin juga karena ada hal yang prioritas dalam hidup kita ini, mengejar sesuatu. Maka kita lalaikan apa yang disampaikan oleh firman Tuhan. Mungkin juga oleh karena kemalasan kita. Kita tidak mau lagi, ya, membaca firman Tuhan, mendengarkan firman Tuhan. Karena kemalasan kita tidak mau lagi beribadah kepada Tuhan. Pada saat dia belajar CD, ia begitu rajinnya beribadah. Karena apa? Karena Pak Pendeta yang dua, ya, mengajar anak-anak, mengatakan kepada anak-anak harus selalu beribadah. Tetapi setelah dia naik CD, nggak ada lagi yang menegur, ya, tidak ada lagi yang memperhatikan. Mungkin juga karena terlarut karena gadgetnya. Dia sudah terfokus kepada itu. Mungkin juga karena problema-problema yang dia alami. Sehingga kadangkala membiarkan diri hidup dalam kekecewaan atau dalam kekuatiran. Namun yang perlu kita ingat, apa yang disampaikan oleh firman Tuhan kepada kita, yang membekali kita pada saat ini, tetaplah melemparkan sauh atau jangkar ke dasar yang kuat, supaya kita jangan terbawa arus itu. Bagaimana kita melemparkan sauh atau jangkar ke dasar yang kuat? Artinya, bagaimana kita supaya tetap berpaut dengan Tuhan? Supaya kita jangan terbawa arus dunia ini. Sehingga tidak ada lagi istilah yang kita dengar bagi anak-anak kami parguru malua, ya. Dulunya si Polan itu rajin beribadah. Dulunya si Polan itu rajin berdoa. Dulunya si Polan itu rajin membaca Alkitab. Dulunya si Polan itu rajin melayani. Ingat, komunitas orang Kristen adalah gereja. Itulah komunitas orang Kristen. Ketika kita beribadah, itu merupakan komunitas orang Kristen, komunitas orang percaya. Kenapa? Karena di situ kita saling mendorong. Karena di situ kita saling memperhatikan. Karena di situ kita saling menasehati. Sangat dibutuhkan komunitas itu bagi anak-anak kami. Makanya saya mengatakan jangan ada, ya, dari antara anak-anak kami lagi yang malas beribadah ketika dia sudah naik sidi. Tentu saja gereja, demikian juga orang tua, tidak mau anak-anaknya hanyut terbawa oleh arus. Tentu orang tua dan gereja mengharapkan kehidupan anak-anak kami semakin maju dalam imannya. Tidak menyia-nyiakan keselamatan yang begitu besar yang disampaikan Allah kepada kita. Lewat anugerah kasih-Nya yang luar biasa kepada kita. Makanya kita dikatakan tadi bagaimana kita supaya menaruh perhatian kepada setiap perkataan firman Tuhan. Baik itu yang kita terima, baik itu yang kita dengar, baik itu melalui yang kita baca. Kita diingatkan bahwa firman Tuhan adalah pelita bagi kita dan terang bagi jalan kita. Firman Tuhan itu pelita bagi kita dan terang bagi jalan kita. Seperti apa yang dikatakan kitab Mazmur pasal 119 ayat yang ke-105. Mudah-mudahan ada di antara anak-anak kami itu yang menjadi nats maluanya. Mazmur 119 ayat 105. Untuk itu, bagi anak-anak kami dan orang tua, arus kejahatan dunia ini semakin hari semakin deras. Hantaman-hantaman gelombang kehidupan dunia ini yang begitu keras dapat membawa orang percaya tenggelam, dapat membawa orang percaya terseret di dalamnya. Firman Tuhan memberikan nasihat bagi kita agar kita lebih memperhatikan apa yang kita dengar. Artinya, kita harus mempertajam pendengaran kita akan firman Tuhan. Ketika kita mau mempertajam pendengaran kita akan firman Tuhan, ingatlah, semakin kita tinggal di dalam firman Allah, semakin kita kuat dalam menjalani hidup ini. Semakin kita memperoleh kekuatan untuk menjalani hidup ini, untuk menghadapi begitu derasnya gelombang kehidupan dunia. Tetapi ingatlah, ketika anak-anak kami tidak kuat, ya, kapal kita bisa hanyut. Ketika kita tidak kuat, kapal kita bisa tenggelam. Ketika kita tidak kuat, kapal kita bisa kandas. Ketika kita tidak kuat, kapal kita bisa terdampar. Jadi, kapal itu adalah gambaran kehidupan kita. Jadi, jika anak-anak kami nantinya terbawa oleh arus dunia ini, kalaupun Tuhan sudah memberikan anugerah-Nya kepada kita, itu harus kita pertanggungjawabkan. Keselamatan yang Tuhan berikan itu kepada kita harus kita pertanggungjawabkan di hadapan Tuhan. Ketika kita terbawa oleh arus dunia ini, itu sebagai pertanda bahwa kita tidak mampu menjaga dan memelihara keselamatan yang telah kita terima. Saya katakan tadi, bisa kita kandas di jalan. Kenapa kita boleh kandas? Ya, mungkin kita kurang teliti. Kenapa kita kandas? Mungkin kita karena kurang memperhatikan, kurang mendengarkan firman Tuhan. Jadi, ketelitian dan mendengarkan firman Tuhan adalah hal yang penting. Karena hidup kita ini dikatakan seumpama kapal. Dan kita sendirilah yang menjadi nakodanya. Jadi, ketika kita tidak teliti dan tidak memperhatikan firman Tuhan, cuek saja tentang firman Tuhan, pasti kita akan kehilangan arah. Pasti kita akan kehilangan tujuan. Makanya saya katakan tadi, ingat Mazmur 119 ayat 105 itu. Firman Tuhan itu benar-benar menjadi pelita bagi kita. Firman Tuhan itu benar-benar menjadi terang dalam hidup kita. Artinya, anak-anak kami semakin diajak, semakin diajak bagaimana kita supaya terus mendisiplinkan diri. Bagaimana kita supaya terus disiplin menghayati firman Tuhan, mendengar firman Tuhan, menghidupi firman Tuhan? Jika firman Tuhan kita dengar dengan sungguh-sungguh, jika firman Tuhan kita mengerti, ingatlah, firman Tuhan itu nantinya akan menjadi rema hidup kita masing-masing. Ketika kita mau meneliti, mendengarkan firman Tuhan itu, pasti firman Tuhan itu menjadi rema hidup di dalam kita. Kalau firman Tuhan itu berakar kuat di dalam kita, arus dunia takkan bisa menyeret kita. Dan dikatakan tadi, berhati-hatilah, sebab setiap pelanggaran dan ketidaktaatan selalu mendatangkan akibat. Mendatangkan akibat. Itu yang dikatakan tadi ayat yang kedua. Artinya masih banyak orang Kristen yang tidak sungguh-sungguh mendengarkan firman Tuhan, sehingga mereka mudah terseret oleh arus dunia ini. Inilah waktunya untuk anak-anak kami yang angkat sidi di tengah-tengah gereja kita pada Minggu ke-18 sesudah Trinitatis, tanggal 3 Oktober 2021, untuk semakin rajin, untuk semakin giat beribadah, dan benar-benar mempraktekkan firman Tuhan. Harus kita ingat, ya, apa yang tertulis dalam Kolose 3 ayat 23 itu. Ingat itu, apa yang tertulis dalam Kolose 3 ayat 23. Apa pun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Kebaikan yang kita perbuat itu bukan untuk manusia, tetapi untuk Tuhan. Kita diingatkan oleh firman Tuhan dalam ibadah ini, arus kehidupan dunia ini akan membawa seseorang kepada kehancuran dan kebinasaan. Amin. Kita berdoa. Terima kasih, Allah Bapa, atas firman-Mu yang boleh kami dengar, khususnya bagi orang tua dan anak-anak-Mu yang angkat sidi di tengah-tengah gereja-Mu pada minggu ini, supaya kami mau dengar-dengaran akan firman-Mu di tengah-tengah gelombang arus dunia sekarang ini. Tuhan telah mengaruniakan keselamatan itu di dalam kehidupan kami. Kami yakin dan percaya Tuhan semakin membekali anak-anak-Mu ini, semakin taat dan sungguh-sungguh mengimani firman-Mu. Kami juga mau berdoa buat orang tua kami yang selama ini telah mengasuh kami, membimbing kami, mengarahkan kami. Tuhan, berkati orang tua kami di dalam kesehatan, rezeki, dan kekuatan yang dari Tuhan. Supaya kami juga dimampukan untuk melawan arus dunia ini. Karena ketika kami mengikut arus dunia ini, kami akan sampai kepada kebinasaan. Ingatkan kami, Tuhan. dalam setiap langkah dan kehidupan kami. Kami mau berdoa buat teman-teman kami yang berulang tahun dalam minggu-minggu ini, dari Minggu tanggal 3 Oktober sampai tanggal hari Sabtu 9 Oktober 2021, sebanyak 26 orang. Semuanya itu adalah anugerah Tuhan. Semuanya itu boleh kami terima dalam kehidupan kami ini karena keselamatan yang dari Tuhan. Semakin Tuhan berkati kehidupan saudara-saudara kami yang berulang tahun, panjang umur, dan Tuhan berikan kesehatan. Demikian juga Tuhan, secara khusus kami mau berdoa buat jemaat-Mu, mungkin ada yang berbaring di rumah maupun di rumah sakit karena sakit pada saat ini. Karena Tuhan adalah tabib di atas segala tabib. Engkau berkati Tuhan teman kami, secara khusus buat saudara kami Rodo Simamora. Tuhan berikan kesembuhan, berikan pengharapan melalui pelayanan para dokter, para medis, perawat. Demikian juga melalui makanan dan minuman. Tuhan topang. Demikian juga melalui peralatan-peralatan medis yang dipakai, supaya boleh menjadi kesembuhan bagi teman kami, saudara kami Rodo Simamora. Demikian juga buat seluruh program gereja-Mu ke depannya. Tuhan menguatkan para hamba-hamba-Mu, pelayan-Mu, para halado-Mu untuk melakukan semuanya kegiatan-kegiatan itu seturut dengan kehendak Tuhan. Engkau bekali hamba-hamba-Mu, demikian jemaat-Mu. Terima kasih, Allah Bapa Sorgawi. Melalui Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Ibu, bapa, dan saudara-saudaraku yang kekasih, mari kita bernyanyi dari nomor 754 ayat yang pertama dan seterusnya sambil menyampaikan persembahan ke depan. Tongtong di ngolungkon. Sekaligus untuk anak-anak kami untuk mempersiapkan diri dalam acara peneguhan sidi pada minggu ini, kita angkat pujian kita dari nomor 149, ayat 1 dan ayat yang kedua. Tongtong ihuthononku, Jesus Sipangoluan, tung na so tadingkononku, Ho na paluahon au sian sasude dosangku dohot sian uhummi, na tongtong habiaranku ala pardosaonki. Tung di dia jumpang au, Tuhan, sada songon Ho, na manogunogu au, tung na sonang songon Ho, nang di taon do hamatean, laho mangkatai diri, asa masuk au manean tahap na sumurung i. Kami mengundang untuk orang tua dari anak-anak kita yang angkat sidi atau yang mewakili supaya bangkit berdiri. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Hamu ale natoras ni dakdanak on, diida hamu do ianakkonmuna on, haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumolo mandok mauliate hamu sadari on tu Debata, ala ni sude asi ni rohana na sailaon. Ai dipangolu do nasida rasirasa nuaeng, jala sanga diboto nasida hata ni Debata dohot dalan tu hangoluan. Alai tama do ingotonmuna sadari on angka pambahenanmuna tu angka anakkonmuna on. Ai ndang dilehon Debata angka dakdanak on tu hamu, asa adong dongandonganmuna mangula ulaon sambing. Alai asa ditogu jala diajari hamu do nasida mangihuthon hata ni Debata. I do umbahen na dilehon. Ditangiangkon hamu do ganup ari ianakkonmuna on na sailaon, asa unang mago nasida. Molo dihilala hamu nuaeng hurang ni pambahenanmuna taringot tu angka ianakkonmuna on, tama unduk hamu tu Debata manopoti salamuna. Martangiang ma hita. Ale Amanami, Ama ni nasa na targoar Ama di banua ginjang dohot di tano on. Sai tangihon ma tangiangnami on. Jangkon ma angka dakdanak on gabe ianakkonmu. Asi ma roham. Lehon ma Tondi Porbadia tu rohanasida, asa gabe siseanmu nasida ro di saleleng ni lelengna. Molo tung na hurang pambahenannami na sailaon tu nasida, sai sesa ma i. Sai unang ma targasip nasida, jala unang loas mago manang ise sian nasida binahen ni pangalahonami i. Asi ma roham, sahat tu tanganmu ma nasida, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma natoras. Hamu angka dakdanak na hinaholongan ni Debata, na jongjong do hamu nuaeng di jolo ni Debata na mamereng torus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huria on. Nunga diboto hamu lomo dohot sogo ni roha ni Debata. Ndang tarbaen hamu be marsidalian sogot di ari paruhuman i. Molo ingot rohamuna di angka ari ni ngolumuna naung salpu i, tama mandok mauliate hamu tu Debata ala ni sude asi ni rohana. Jala molo diingot hamu angka pambahenanmuna na so ture, i ma neang dohot langgos ni rohamuna tu natorasmuna. Ro di saluhut dosamuna, tama marsak be hamu sadari on marningot i. Boan hamu ma luhutna i tu Tuhan Jesus, asa disesa i ala ni mudarna na use humongkop pardosa na manopoti dosana. Alai pauba hamu ma rohamuna, huhut pungka hamu ma parange na imbaru, olat ni sadari on, asa dalanonmuna dalan na gogot i, na marhapatean tu hangoluan sisaleleng ni lelengna. Antong, alusi hamu ma na husungkun on tu hamu, di jolo ni Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Parjolo, diparhatutu roham do hata ni Debata na giniruhonmu na sailaon, holan i do dalan tu hangoluan i? Paduahon, olo do ho sian nasa roham tumundalhon saluhut dosa, jala olo do ho tu joloan on mangihuthon hata ni Debata ro di hasusuda ni bohalmu? Patoluhon, olo do ho mangkangoluhon haporseaon na sintong i, na hinatindangkon ni huria Kristen Protestan, songon na tarsurat di Padan na Robi dohot di Padan na Imbaru? Antong, marpadan do hamu nuaeng dohot Debata na badia i di jolo ni huria on, tung unang ose hamu. Sai burju ma hamu marningot saluhutna i, asa lam hot haporseaonmuna. Martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami, suru ma Tondi Porbadia tu rohanami be, marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Hulehon hami ma rohanami bahen ingananmu olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Surathon jala sahapi ma tu sude naung huoloi hami. Sai paujung ma ulaon na pinungkami di bagasan rohanami. Ramoti ma hami sasudena, unang tu hamagoan sogot manang ise sian hami on. Togu jala iringiring ma hami ganup ari, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Antong hatindangkon hamu ma jolo haporseaonmuna i. Hundul ma hamu. Laos Roma 7 lohot 22. Kepada orang tua kami nanti yang saya bacakan nats sidenya, tolong berdiri di tempat duduk. Amanat untuk Deborah Graciana Siahaan. Saat menyaksikan iman pada tanggal 3 Oktober 2021 di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Matius pasal 7 ayat 7. Mintalah, maka akan diberikan kepadamu. Carilah, maka kamu akan mendapat. Ketoklah, maka pintu akan dibukakan bagimu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu. Terima dulu dong dari situ ya. Di bawah. Amanat untuk Ida Krisalita. Saat menyaksikan iman pada tanggal 3 Oktober 2021 di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Ulangan pasal 31 ayat 6. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Janganlah takut dan jangan gemetar karena mereka. Sebab Tuhan Allahmu, Dialah yang berjalan menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Tunggu, tunggu. Oke, silakan. Ya. Langsung. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu, maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu, patupahon nasa na denggan. Amin. Amanat untuk Abigail, orang tua kami, supaya berdiri. Natali. Saat menyaksikan iman pada tanggal 3 Oktober 2021 di Huria Kristen Batak Protestan, Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Mazmur pasal 55 ayat 23. Serahkanlah kuatirmu kepada Tuhan, maka Ia akan memelihara engkau. Tidak untuk selama-lamanya Dibiarkan-Nya orang benar itu goyah. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Natalin Rosa Venezia Panjaitan. Saat menyaksikan iman pada tanggal 3 Oktober 2021 di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Mazmur pasal 34 ayat 9. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Berbahagialah orang yang berlindung pada-Nya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu, maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu, patupahon nasa na denggan. Amen. Orang tua kami, silakan duduk. Amanat untuk Kesi Winona Gitauli Aston Sinurat. Saat menyaksikan iman pada tanggal 3 Oktober 2021 di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Amsal pasal 4 ayat 23. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Ya, oke, silakan. Amanat untuk Meireta Anabel Situmorang saat menyaksikan iman pada tanggal 3 Oktober 2021 di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Lukas pasal 12 ayat 31. Tetapi carilah kerajaan-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan juga kepadamu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Tunggu ya. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Silakan. Orang tua kami berdiri. Amanat untuk Daniel Christian Tambunan. Saat menyaksikan iman pada tanggal 3 Oktober 2021 di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Mazmur 46 ayat 2. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan, sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Silakan. Amanat untuk Christian Yohanes Parulian Hutapea saat menyaksikan iman pada tanggal 3 Oktober 2021 di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Yeremia pasal 29 ayat 11. Sebab Aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada pada-Ku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Oke, silakan. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat untuk Raifel Marcello Kenneth Simanjuntak saat menyaksikan iman pada tanggal 3 Oktober 2021 di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Matius pasal 21 ayat 22. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Oke, silakan. Amanat untuk Daniel Namora Hasiholan Butarbutar saat menyaksikan iman pada tanggal 3 Oktober 2021 di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Matius pasal 5 ayat 16. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di surga. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Oke, silakan. Tegak, tegak, tegak. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu, maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu, patupahon nasa na denggan. Amin. Tunggu, aduh. Amanat untuk Sarah Natania Kariswati Manullang saat menyaksikan iman pada tanggal 3 Oktober 2021 di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Matius pasal 6 ayat 33. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Oke, silakan. Jalo ma pasupasu sian Tuhan Debata, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu, maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu, patupahon nasa na denggan. Amin. Amanat untuk Jonathan Gerard Halomoan Manullang saat menyaksikan iman pada tanggal 3 Oktober 2021 di Huria Kristen Batak Protestan Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Bilangan pasal 6 ayat 24. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Tunggu, tunggu, tunggu. Oke, silakan. Jalo ma pasupasu sian Tuhan Debata, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Kami undang anak-anak kami untuk bangkit berdiri, anak-anak kami. Hamu na pinarhamaol ni Debata, nunga gabe dongan sahuria jala dongan sapanganan hamu manganhon parpadanan na badia i. Na arga situtu do hamu ditobus, unang oloi hamu be dosa dohot sibolis. Ramotan ni Debata do hamu maralohon pangago i. Asal ma tongtong rohamuna tu Ibana, jala togihononna do hamu masuk tu harajaon banua ginjang i. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, asi ma roham di nasida angka na pinasahat nuaeng tu Ho. Sai ramoti ma nasida marhitehite Tondi Porbadia. Sai pahot ma nasida di bagasan padan naung nioloan nasida nangkin. Sai parbadiai ma nasida di bagasan hatam, asa tarida haporseaon nasida tu joloan on marhitehite parange na denggan. Amen. Anak-anak kami duduk. Di hamuna amanami dohot inanami, nang pe marsiajar hami na sataon on marhite live streaming Zoom, alai adong do angka penilaian-penilaian tu angka ianakkonta. Nang pe 12 halak nasida na marsiajar sian 15, hunilai hami do kehadiran nasida, absen, hunilai hami do nang angka tugas-tugas na hupatupa hami, hunilai hami do nang di ujian lisan, laos songon i ujian tulisan. Alani i hupasahat hami ma tong pandita laho manggorahon juara-juara. Amang Pendeta Resort, Amang Inang yang kami kasihi, dari 12 orang anak sidi gereja kita yang menerima peneguhan sidi pada hari ini, sebagaimana tadi sudah disampaikan oleh Amang Pendeta Resort, dari 12 orang ini kami mengambil tiga orang yang memiliki nilai tertinggi dari antara mereka. Dan inilah keputusan dewan juri yang tidak dapat diganggu gugat. Saya mulai dari urutan yang ketiga. Urutan yang ketiga dari pelajar sidi yang mendapat ranking tahun ajaran 2020-2021 diterima oleh Abigail Natali Hutapea dengan nilai 290. Untuk urutan kedua diterima oleh Deborah Graciana Siahaan dengan nilai 300. Dan urutan pertama diterima oleh Kesi Winona Gitauli Sinurat dengan jumlah nilai 355. Ya, ke sinilah, Pak Pendeta, sama kita memberikannya dengan parartaon, Amang. Amang. Sama kita. Ya, selamat buat anak kami, boru kami, Abigail, ya. Tuhan memberkati, ya. Demikian juga buat Deborah, Tuhan memberkati, ya. Demikian juga buat Kesia, ketua kami yang rajin mengabsen terus, ya, yang rajin terus menghubungi parguru malua selama ini. Tuhan memberkati. Oke. Kita bernyanyi dari nomor 150 ayat yang pertama, Laos jongjong ma hita saluhutna. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Sian hami na manghobasi Minggu sadari on, pasahathon selamat hari Minggu. Laos tuduti ma tu na marulaon na badia, jolo mangulon hita 5 minit. Di angka natoras dohot ianakhonnami, kita langsung marulaon na badia. Taparade ma angka amang na hombar tusi. Dua-dua ma. Iya ma. Piga, piga, pitu. Pitu, sapu. Pitu, pitu ma. Dang. Ido. Hono, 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 hono ma sada, tong natoras do, leleng na kan. Hono. Iya. Dung maju hita tu jolo manjalo parpadanan na badia, ro ma hita tu jolo onom-onom halak. Rap do ianakhon. Onom halak. Enam, enam orang. Molo marpoto-poto, dung sidung marulaon na badia ma hita annon angka amang dohot hamu inang ate. Molo marpoto-poto annon. Adong do annon marpoto-poto, sesi poto adong do annon. Ya, cepat, anak-anak kami kalau mau ke kamar mandi, cepatkan. Ayo, cepatkan anak kami, kita mulai. Siapa yang mau kamar mandi, dicepatin. Sude, sude. Boi. Boi? Bah? Boi do? Ya, masuk ma hita, angka amang, angka inang, mungkin juga anak-anak kami, supaya kita mempersiapkan diri kita untuk mengikuti perjamuan kudus. Dalam acara perjamuan kudus nanti dimulai dari amang inang parhalado, supaya enam orang sekali jalan ke depan. Kami mulai nanti dari orang tua kami dan anak kami, parguru malua, ya. Supaya secara bersama-sama, ya, kalau dua keluarga berarti enam dengan anaknya, kalau ada dua anak kita berarti kita tujuh, boleh, ya. Kalau dua anak kita, kita boleh tujuh. Jadi nanti dua keluarga bersama dengan anak kita, kita mendampingi mereka nanti sama-sama, ya. Kalau ada anak kita dua, ya tujuh orang. Kalau, ya. Cepat anak kami, ya, anak kami. Ya, persembahan kita juga kita persiapkan, ya. Anak kami, persembahan kita juga kita persiapkan. Persembahan kita. Sudah? Ya. Mauliate ma di Tuhanta. Tamulai ma ibadahta, marende ma hita. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 179 ayat 1 dohot ayat 2. Adong do sada mual i na mardosa i, sai denggan do mual i, hasonang rohangki. Aek mual na badia i, i ma di Jesus i, di sesa do tihasta i, dibuat arsak i. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateatemuna dohot rohamuna, marhitehite Kristus Jesus. Amin. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, Amanami na di banua ginjang, asi roham topot ma hami na pungu dison, Andorang hupangan hami annon parpadanan na badia i, lehon ma Tondi Porbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporseaon na mangolu di hami. Asa pos situtu rohanami di Anakmu Tuhan Jesus Kristus na manghophop hami. Pargogoi ma hami mansoadahon dirinami, asa tarihuthon hami Tuhan Jesus Tuhannami, jala asa ditubuhon haporseaon na mangolu i. Sai taiti rohanami, asa lam malungun hami tu banua ginjang, asa sai masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Jesus. Amen. Hita angka naung pinarhamaol ni Debata, hita sangkap nuaeng manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i tatimbangi ma jumolo manang na tau hita marulaon na badia, asa unang hona uhum manang ise sian hita on. Ai holan na unduk roha, jala na manolsoli rohana ala ni pambahenanna na so ture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Jesus, i do na tau manganhon parpadanan na badia i. Alai angka na dohot marulaon na badia, unang be dioloi sibolis, unang be didatdati mardosa. Tung padao hamu ma rohamuna sian i, tung gotaphon hamu ma hosom dohot late ni roha. Alai paingot-ingot hamu ma Tuhan Jesus Kristus naung mate, jala naung mulak mangolu humongkop hamu, asa tau hamu manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i, tatangkasi ma jolo rohanta be, jala alusi hamu ma na husungkun on. Jongjong ma hita. Diparhatutu roham do halak pardosa Ho sian hatutubum, dohot ala ni pangalaosionmu di patik ni Debata. Molo diparhatutu roham, dok ma olo. Paduahon, na marsak do roham ala dosami, jala dipangido roham naeng malua ho nuaeng sian dosam. Molo songon i roham, dok ma olo. Patoluhon, diparhatutu roham do naung ro Tuhan Jesus Kristus tu tano on, pangoluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangolu humongkop ho, mamorsan jala manesa dosam. Molo songon i diparhatutu roham, dok ma olo. Paopathon, olo do ho manggotaphon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha. Angkup ni i, olo do ho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho. Jala na olo do ho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham. Sesaon ni Debata sude dosam, molo songon i roham, dok ma olo. Antong tapaunduk be ma rohanta, jala tatopoti ma sude dosanta. Ihuthon hamu ma tangiang on di bagasan rohamuna be. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, halak pardosa godang do hami. Ai jotjot hulaosi hami patikmu. Tama do hami hona uhummu nuaeng dohot sogot. Molo baloshononmu tu hami hombar tu pambahenannami i. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus naung nilehonmu humongkop hami. Ala ni i umbahen na hum hami mangido tu Ho. Asi ma roham di hami. Sai jalo ma hami. Sai sesa ma sude dosanami. Jala lehon Tondi Porbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hombar tu lomo ni roham. Saleleng di tano on dope hami. Amen. Antong hamu angka na manopoti dosamuna, jala na mauas di asi ni roha ni Debata. Sai sahat ma tu hamu na hinaporseaonmuna. Mangasahon hata ni Tuhan Jesus do hudok tu hamu. Pos ma rohamu, Nunga sesa saluhut dosamuna, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot Anak, dohot Tondi Porbadia. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Hundul ma hita. Tapasada rohanta, marende ma hita. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 153 ayat 1 taendehon. Antong tangihon hamu ma tona ni Tuhan Jesus, laho padirihon parpadanan na badia i. Dibuat Tuhan Jesus Kristus ma sagusagu borngin i uju tarjehe Ibana, didok ma mauliate. Dung i diponggoli ma i, diparlehon ma tu angka siseanna, huhut ma didok: Jalo hamu ma, jala pangan ma, dagingku do i na nilehon tu hamatean humongkop hamu. Bahen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di ahu. Jala dung sun nasida mangan, dibuat ma panginuman i, didok ma mauliate. Dung i didok ma tu nasida: Jalo hamu ma, sude hamu manginum sian i. Ia panginuman on padan na imbaru ma on, marhitehite mudarhu na niusehon humongkop hamu bahen hasesaan ni dosa. Sai bahen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di ahu. Antong ro ma hamu, nunga rade sude, ida jala dai hamu ma denggan basa ni Debata. Amanta dohot inanta parhalado ma parjolo. Ya. Geser. Geser, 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 geser. Didok Tuhan Jesus Kristus: Jalo hamu ma jala pangan ma, dagingku do i na nilehon tu hamatean, i ma pahothon rohamuna laho mangkaporseai Ibana, asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Didok Tuhan Jesus Kristus: Jalo jala inum ma. Mudarhu do i na niusehon tu hamatean humongkop dosamuna. I ma pahothon roha dohot haporseaonmuna, asa di hamuna hangoluan na so ra suda. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame. Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo hamu ma jala pangan ma, dagingku do i na nilehon tu hamatean, i ma pahothon rohamuna laho mangkaporseai Ibana, asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo jala inum ma. Mudarhu do i na niusehon tu hamatean humongkop hamu. I ma pahothon rohamuna laho mangkaporseai Ibana, asa di hamuna hangoluan na so ra suda. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame. Geser sedikit. Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo hamu ma jala pangan ma, dagingku do i na nilehon tu hamatean, i ma pahothon rohamuna laho mangkaporseai Ibana, asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo jala inum ma. Mudarhu do i na niusehon tu hamatean baen hasesaan ni dosa. Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo hamu ma jala pangan ma, dagingku do i na nilehon tu hamatean, i ma pahothon rohamuna laho mangkaporseai Ibana, asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo jala inum. Mudarhu do i na niusehon tu hamatean bahen hasesaan ni dosa. I ma pahothon rohamuna mangkaporseai. Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo hamu ma jala pangan ma, dagingku do i na nilehon tu hamatean, i ma pahothon rohamuna laho mangkaporseai Ibana, asa di hamu hangoluan sogot. Amen. Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo jala inum ma. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 476. Bahen hasesaan ni dosamuna. I ma pahothon rohamuna laho mangkaporseai Ibana. Ya, dikawal anaknya. Oke. Ya, pas. Amen. Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo hamu ma jala pangan ma, dagingku do i na nilehon tu hamatean, i ma pahothon rohamuna laho mangkaporseai Ibana, asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo jala inum. Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo hamu ma jala pangan ma, dagingku do i na nilehon tu hamatean, i ma pahothon rohamuna laho mangkaporseai Ibana, asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Didok Tuhan Jesus, jalo jala inum ma. Mudarhu do i na niusehon tu hamatean bahen hasesaan ni dosamuna. I ma pahothon rohamuna laho mangkaporseai Ibana, asa di hamuna hangoluan na so ra suda. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame. Taparade endenta sian nomor 10. Nomor 9 ayat 1. Nomor 9 ayat 1. Hupuji Ho, lomo ni rohangku, o Tuhan Jesus, Rajangki. Puji ma Tuhan Debata, ale tondingku, jala nasa rohangku, di bagasan mamuji goarna na badia i. Puji ma Tuhan Debata, ale tondingku, jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala Ibana pamalum angka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tu ho denggan basa dohot asi ni roha. Parasi roha jala pardenggan basa do Tuhan Debata, lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita na hombar tu dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita na hombar tu hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama tu angka anakkonna do asi ni roha ni Tuhan Debata di angka na mangkabiari Ibana. Nunga tangkas dipatuduhon Debata holong ni rohana i tu hita, di na mate Kristus humongkop hita, uju pardosa dope hita. Antong, nda lam malua ma hita nuaeng sian rimasna, dung gabe parpintor hita hinorhon ni mudarna i. Dibahen i, sai pujion ni pamanganku dohot rohangku dohot nasa pambahenanku do Tuhan Debata, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Horas ma, salam Covid ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta. Bagi anak-anak kami, ya, kita foto-foto sini yang naik sini. Yuk, di bawah apa aja itu? Amang Enrico. Di bawah apa? Amang Enrico. Atur hamu jo, Amang, atur hamu. Diatur, Mang. Atur hamu jo. Yuk, bercepat, yuk. Di bawah apanya surat maluanya? Yuk, yuk. Yuk, bawa itu. Jadi, ayo, anak-anak duluan. Marfoto ma jolo sude anak sidi dohot amang pandita. Ya. Ya, naik, naik. Anak-anak dulu ya, dengan amang pendeta. Ya, naik, naik, naik. Iya. Oke. Naik, naik. Iya, bisa. Naik dah. Kau maunya di pinggir ya, biar jangan lebih tinggi kau. Lebih tinggi. Iya, Nak. Nggak bisa nampak amang nanti, oke? Ya. Gimana? Bisa? Ya, geser sedikit. Ya. Tuhan, tengah-tengah dah kita. Siap-siap. Jer. Keluarga Deborah Siahaan. Yang mana ini? Kenapa nggak ikut ini? Oke, satu lagi, satu lagi. Siapa? Siap-siap. Oke. Yang pertama, keluarga Deborah Siahaan. Sudah. Oke. Oke, lepas masker tapi jangan ada bicara. Lepas masker tapi tidak bicara. Lepas masker, ya. Lepas masker. Ya, senyum ya. Tidak ada yang bicara, tidak ada yang bicara. Oke, Amang Inang sesuai urutan. Pertama, keluarga Deborah Siahaan. Oke, pakai lagi maskernya. Pakai maskernya. Oke. Nomor 1, keluarga Deborah Siahaan. Ayo, Dek. Gantian. Kembali ke tempat dulu. Ya. Ya. Keluarga Deborah Siahaan, siap-siap keluarga Ida. Ya. Per keluarga, Mang, per keluarga, Mang. Ya, keluarga Deborah Siahaan dulu. Nomor 1 sesuai urutannya, Amang Inang, ya. Sesuai urutan tampil tadi, ya. Oke. Mungkin Binar minta tolong, Binar bisa minta tolong. Oh, parjolo ma si aha do nangan nami. Baru satu-satu kami, baru sama orang tuanya nanti. Kami dulu pendeta sama mereka. Oke. Ya, baru nanti sama dia, ya. Baru keluarga nanti, Amang, ya. Deborah Siahaan dulu. Oke. Naik aja ke atas, Dik. Naik aja ke atas. Kamera siapa, ya? Tengah-tengah, ya. Posisikan, ya. Pas. Tunggu sebentar. Maaf, Dik, maaf. Agak, agak, agak. Iya, iya, oke. Udah. Ibu. Ya, orang tua, orang tua, orang tua. Ya, orang tua. Ya, naik aja, Bang, naik aja, Bang, naik aja, naik aja. Di atas aja, di atas. Oke, siap-siap. Ida yang nomor 2. Iya, iya, pas. Iya, dampingi aja. Oke. Ya, oke. Ya. Agak apa? Ya. Oke. Ya. Oke, ya. Nomor 2, Ida dengan Amang Pendeta dulu. Ida dengan Amang Pendeta. Ida dulu dengan Amang Pendeta. Ya, oke, Nang. Naik, naik. Ya, selamat ya. Iya. Selamat ya. Oh, banyak kali perkakas. Oke, oke. Acaranya simpan aja, masukkan. Oke, siap-siap, Ida dulu. Masukkan acaranya, acaranya. Gambarnya itu ke depan. Oke, ya. Iya, ada gambarnya ke depan. Iya, oke. Gitu. Bagus, bagus. Ya. Bagus. Luruskan, luruskan. Oke. Oke. Ya, oke. Siap-siap keluarga Ida. Udah. Orang tua, orang tua. Orang tua, yuk, yuk. Opung. Itu bapak. Iya, sini, Pung, sini, Pung. Iya, ikutlah Opungnya. Orang sini, Nang, sini, Nang. Siap-siap keluarga. Sini satu. Yang berikutnya Abigail, ya. Gitu kan. Siap-siap berikutnya Abigail. Ya. Oke. Oke. Senyum, Nang Uda. Masa nggak nampak senyumnya? Karena pakai masker. Oke, ya. Berikutnya Abigail. Ya, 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 ya. Abigail Hutapea. Ya, Nang Uda. Ya, oke. Ya, sehat selalu ya. Udah lah. Ya, ya, ya. Oke. Ya. Iya. Mana Mama? Tunggu, Abigail dulu. Abigail dulu, Bu. Mana Mang Dokter? Ibana jo parjolo. Oh iya, iya, sama dia. Buka. Oke, buka. Oke. Siap-siap keluarga Abigail. Agak sini biar pas tengahnya itu. Ya. Biar pas. Ada itu. Ya, siapa yang foto? Siapa yang foto ini? Keluarga mana keluarga? Difoto dulu. Siapa yang foto? Amang Inang minta tolong pakai kamera sendiri ya, Amang Inang, mohon maaf. Ya. Nanti, nanti dulu. Tunggu dulu, Bang. Kami dulu, kami dulu ya, Mang ya. Ya, gini, kami. Oke. Ya, oke, bagus, bagus. Yuk. Yang mau dipotong apa? Oke. Aku mau foto sekali. Amang gaya-gaya dong. Oh, gaya-gaya katanya. Gaya-gaya. Ayo. Satu, dua, tiga. Jaga gaya. Kita gaya-gaya. Iya. Iya. Gaya hutur-hutur katanya. Satu, dua, tiga. Wah, ma boru Hutapea. Oke. Oke. Oke, sama mama, keluarga mama, mama. Abigail Hutapea, sama mama. Keluarga Abigail Hutapea. Sama mama. Siap-siap, iya. Natalin ya, enak kali dikasih bapak mama itu. Oke. Dikawal, dikawal. Terserah, terserah pari. Ya, namboru itu. Si ini. Iya, iya, iya. Oke. Andreas, ikut, ya. Ikut. Abangnya harus ada dong. Ikut kau? Di mana kau? Di situ lah. Atau di samping? Oh, di situ. Oke, rapat, rapat, rapat. Ya, geser sedikit biar jangan apa. Oke. Oke. Udah nggak? Oke nggak? Udah? Fotoin dong dari situ, Jer. Udah ya? Udah. Ya. Natalin. Oke, yuk, yuk, ya. Natalin dulu ya, Natalin dulu ya, dengan nama pendeta ya. Kasih dokter. Yuk. Selamat ya, Bu. Iya. Bagus, Bang. Ya, oke. Ya, ke depan, ya. Ya, geser sini, geser sini sedikit. Di tengah-tengah dia pas. Ya. Natalin, siap-siap keluarga Natalin. Udah. Oke, bersama orang tua. Bagak do. Orang tua. Bagak do. Orang tua Natalin. I do. Oke, oke. Enak emang. Sini, Amang. Bisa, bisa, bisa. Boleh berlima nanti ya sama. Oke, oke, silakan, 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 silakan. Ya. Yang berikutnya Casey ya, siap-siap Casey ya. Boleh, boleh dibuka. Udah, ya. Oh, belum, Bapak belum masuk masker katanya. Buka masker sekali katanya. Ya. Mau sama kakaknya ikut. Oke. Ya, oke, oke. Sana aja satu. Satu samping sini, dekat mama. Ah, gitu. Ah, ya. Oke. Oke. Kami di pinggir. Ya. Oke. Oke. Oke, Bang. Udah, udah, Inang? Udah tenang ya. Udah berlima? Oke, Inang. Udah masuk? Nggak, bisa berlima. Iya. Ya, oke, silakan, silakan. Sekarang aja. Enggak, tadi. Berikutnya Casey. Udah. Oh, udah. Oh. Udah. Oke, siapa lagi? Siapa lagi? Ayo, Casey, Casey, ayo. Ayo. Casey ya. Ayo, Casey. Ya, mana kami hadiahmu? Duluan dulu. Bikinlah hadiahnya. Pakai kamera. Hadiahnya? Mana hadiahmu? Mana hadiahmu? Kau supaya nampak dapat juara. Alas nampak lah juara satu. Orang baik terus diberkati Tuhan ini. Udah, sini, Nang, sini, Nang, sini, Nang, sini, Nang. Ya, iya. Ya, sendiri dulu. Iya, iya. Kami dulu sama apa? Iya, oke, oke. Iya, kasih dulu. Pegang dulu. Iya. Selamat ya, juara satu. Oke. Nampakkan. Yuk. Iya. Berikutnya keluarga Casey. Oke, mama sama bapak. Sini. Yuk, yuk, Nang. Sini, Nang. Oke. Sini, Amang. Yuk. Amang sini. Iya. Ya, oke, Nang. Siap-siap, ya, buka masker lah, biar jangan siapa. Siap-siap, ya. Mareta ya. Siap. Oke, selamat. Siap, atau sama Amang, sama si orang itu tiga? Mareta dulu ya. Ya, orang itu tiga dulu. Hah? Ya. Ya. Oke. Oke. Ya, ya, Mareta. Ya, kasih, Nang, ya, Nang. Oke. Ya, minta tolong Amang Inang, kita sesuai urutan maju aja ya. Yuk, buka maskernya, boru. Buka maskernya. Masker buka. Yuk, sekali-sekali. Sekali-sekali kita. Ya. Tunggu, Mareta dulu, ya. Mareta dulu. Amang, kami dulu ya. Situmorang. Kami dulu sama dia. Mareta dulu. Oke. Ke depan bikin apa ini? Tanda gambarnya. Ah, iya. Oke. Agak ke tengah-tengah. Udah pas. Pas di tengah. Udah. Oke, sama Mama, sama Bapak. Pak Bobi, ayo silakan, Pak Bobi. Iya. Oke. Siap-siap, Daniel Tambunan. Oke, Bang. Mama, Bapak sama, Mama sama Bapak sama siapa? Ya. Orang tiga. Oke. Senyum dong. Ya, dilepas aja nggak apa-apa. Kalau nggak, buka masker sekali, Nang, Mang. Iya, buka sekali. Oke. Emang si Bobi ini nggak berubah dari dulu. Udah. Mantap. Udah. Oke. Daniel Tambunan. Ya, Bang dah. Ya. Ya, ya, Inang, ya. Oke, Nang. Oke, yuk. Oke, oke, oke. Ya, Nang, ya, ya, Nang, ya. Makasih, Pak Situmorang. Ayo, Daniel Tambunan dulu. Ya, siapa lagi? Siapa? Oke, oke. Ayo, ayo. Daniel Tambunan. Setelah Daniel Tambunan, Christian Hutapea, ya. Ya. Bagus. Oke. Orang tua Daniel Tambunan masuk. Ya, siapa? Amang, Inang. Ya. Inang. Ayo, Inang Sintua. Ya, coba. Siap-siap. Oke. Keluarga apa, Christian Hutapea. Oh. Buka maskerna jo, sahali, sahali, Mak. Ya. Dulu. Udah. Mama sama, udah. Oke, Mama sama Bapak. Christian Hutapea. Hamu na tolu, hamu na tolu. Ayo, ayo, Dek. Christian dulu ya. Coba, sekali lagi. Oh, sekali lagi. Ya. Iya. Udah. Oke, Christian Hutapea. Oke, oke. Oke, Bang. Iya, iya, sama-sama, sama, Nang. Oke. Ayo, ayo, Samuel. Ya. Yuk. Buka kacamata. Hah? Buka kacamata. Iya, buka dulu masker dulu. Iya, sekali ya. Iya. Iya, siapa mamanya? Yuk. Oke, kalau udah, orang tua, oke, mama sama orang tua Christian. Ayo. Ayo, ayo, Tok. Inang. Ayo, nggak apa-apa. Ikut si adik. Iya. Ya, ya, ya. Opungnya kalau ada, opungnya. Kami. Ya, yang laki di samping bapak. Samping bapak. Ya, satu sana. Siap-siap. Oh, sini. Marcelo, ya, siap-siap Marcelo. Oke, iya. Bagus. Buka maskernya, Bang. Marcelo, siap-siap. Sekali, sekali. Ya. Iya. Iya. Rival Marcelo. Keluarga, keluarga, keluarga. Keluarga lu, keluarga. Berkah. Iya. Oke. Iya. Oh, ya sih. Oke. Oke. Ayo, Marcelo, Marcelo dulu ya. Oke. Ya, oke. Marcelo dulu, Marcelo dulu. Oke, Nang. Oke, Nang. Marcelo dulu. Iya, iya, iya. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, tahu. Masa nggak tahu adiknya dokter? Oke. Siapa lagi? Oke. Iya. Buka maskermu lah. Buka sekali maskermu. Buka maskernya. Ya, sekali aja. Ya. Marcelo, kemudian keluarga Marcelo, dan siap-siap Daniel Butarbutar ya. Daniel Butarbutar siap-siap. Udah, mama bapak lah. Ya, orang tua dan keluarga dari Marcelo. Ayo. Buka aja maskernya sekali, Nang. Sini, Nang, sini, Nang. Ya, sebelah sini, Nang. Ya, buka masker sekali, Nang. Si kembar, ayo. Ya. Bisa masuk? Ya. Ikut. Ya, siapa yang moto? Siapa yang moto? Siapa yang moto? Kasih sama siapa beri foto. Siapa yang moto? Ayo, dah. Berikutnya siap-siap ya. Ayo, silakan si siapa? Masuk. Angel. Ya. Ya, kami dulu. Oh, gini. Oke, oke. Oke. Oke, masuk dulu keluarganya. Ya, kasih sama orang itu biar dipoto. Minta tolong, ya. Iya, samping mama. Setelah ini Daniel Butarbutar, ya. Sini ya. Oke. Buka maskernya, buka maskernya. Ya, sekali, sekali. Ya. Udah selesai, saya tiga. Ya, orang amang itu. Sekali keluarga lah. Daniel Butarbutar. Keluarga sekali, keluarga. Adik. Oh, keluarga dulu, keluarga. Keluarga itu, keluarga dulu. Keluarga, keluarga. Ya. Iya. Sebentar ya. Iya, diaturlah. Iya, betul, betul. Pas di tengah itu, udah pas tengah. Ya, ya. Oke, Daniel Butarbutar. Sama-sama, sama-sama. Ya, sama-sama. Ya, ya, ya. Oke. Tadi ada opung yang nggak ikut foto. Daniel Butarbutar dulu, Amang, ya. Oke. Ada lagi, ndang be kan? Udah kan, Amang? Dua lagi. Hah? Daniel Butarbutar. Oh, iya. Iya, iya. Buka sekali, buka sekali, Bung. Iya. Senyum dong, Daniel. Iya. Udah, siapa lagi? Oke, berikutnya. Oke, Nang. Oke, Nang. Keluarga. Minta tolong, minta tolong, ada yang fotoin. Iya. Iya, iya, sini aja. Amang di sini. Amang di sini. Iya. Siap-siap berikutnya. Oke. Sarah dan Jonathan ya. Sarah dan Jonathan. Iya, Daniel yang apa? Udah. Oh, boleh, boleh, boleh. Iya, orang tua sama. Oh, iya, iya, iya. Pas itu, pas, pas. Ada lagi. Sarah dan Jonathan. Oh, keluarga ada? Jumbo. Oke. Sarah dan Jonathan. Ada lagi? Sarah dan Jonathan. Sarah Manullang dan Jonathan Manullang, Amang. Ada lagi? Ya. Sudah. Sarah dan Jonathan. Siapa? Sarah Manullang dan Jonathan Manullang. Ya. Oh, sendiri-sendiri? Oke. Udah? Belum? Anaknya dokter Margareta rupanya. Ndang nangkin ibana, ndang dope? Ndang dope? Itu. Itu ke depan. Ah, ya, ya. Gitu. Bentar ya. Ya. Oke, tunggu ya. Siap-siap Jonathan ya. Oke, Inang lah. Ayo, Inang. Ayo, Inang. Tunggu, Jonathan dulu. Ya. Oh, dua. Iya. Oh, satu-satu dulu sama sia. Oh, na marito do hape on. Iya, na marito. Iya. Iya. Iya, agak ke atas angkat. Hah? Buka, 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 buka. Buka, biar agak, ya, sekali, Nang. Sekali dibuka maskernya. Yang itu. Yo. Oke. Oke. Orang tua lah. Sekarang sama bapak mamanya, ya. Ya. Sarah sama, ya. Ya, oke, oke, oke. Kami dulu sekali, Amang, biar sama anak adik ini. Kami sekali, Nang, ya, sama na marito. Ya. Ya, masuk, Nang. Ya, naik aja. Pegang aja dulu. Belakang aja dulu, Nang. Ya. Iya. Sali, sali. Iya. Udah, Mang. Udah. Ya. Ada lagi? Oh, ya boleh, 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 boleh. Ya, boleh, boleh. Ya, boleh, boleh. Iya, iya. Yuk, buka maskermu, Bang. Bang, buka masker, Bang. Iya. Di sini kau, ya. Di situ, sini aja kau, atau iya, biar kami yang di pinggir. Gitu. Kan. Oke. Dia ikut mau bumerang dia katanya, si apa, si Boru. Oke, oke. Iya. Iya, iya. Udah kan, Pak Siahaan? Udah, udah.